Khulumka, Kok Khorang nai tongnai joto khaganang lukurokno khonani salo Maharaja bir Bikram Kishore Devrmani 113 bise achaima sal abono rwgwi norok joto nono chini Kok Khorangni bisingtwi khakaham yaparo khaklayo joto hasteni lukpurok kaham kwrwngno tongbaina hwnwi au sing kaham kwrwngno tongthaiklayo bo khoroksa modern tipra slamnani imang tongmani phaidi singabo joto palbaksake a imangno muk thangsamlayano bobagra bir Bikram Kishore Manikya ongkha hoda hukumote siri city rongno maniwi phainai bobagrani imang tongmano phaidi singhaike palkhe jotono a imangno supunglayano tamni hingke bwskangni salo जों yapiri setani chini thinango tebo जों sawi जों abono kasawi phunuk thaiklayo phaidi जों sörungmung kaham hayakaba hamya maniyo glugya karei जों kahamke thinangno tisawi tlanglayano जों nukjagai tongo juda juda thairogo drugs chawi hayakaba phekjangnai mani chawi chini thinang komori tongmani abo haike जों bahaike chini bubagrani imangno supungwi manai जों abono yakarei bwskango agukna nangnai haike chini thinang chini bubagrani wansukmungno जों muk thangoti semanai phaidi hingke जों joto palbaksake bubagrani imangno supunglayano।